Vumogusie. Mbiyamano sana mwanchi mulielewa bitaseni kandi zichiri na ndiko kuarigania ase ntunda ya gatatu na tuwa kumanyanga omugeni tobereka gukira na ase studio oyo rabe ka gusangana ntwe amange igoro yo gukoreria sensemeri H factory ande nga kibero berite ase ogochi gukora obochori umutenyo obochi mwanchi muliego kwarigani bene erinde tabuto gusanga sobwa mugenda gusangana ntwe birengere byabo wetrase namba yesimi ya 0792192834 Lindo tumanyinga yoko bwatia omuroberi kurwa sinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemeri ya YouTube Ndizi TV News ensemo ya website www.ndizitv.net yangiri bageri galia bene kwa ligani mugeni ase studio atumanye na kiakoro kwa karibu sana. Biyamano murali hasenge njeli baga yabano mambia njamali tane ngoro ko Wilfred Nyakundi Wilfred Nyakundi ngoro baga tutu ase nare okale ase factory ko Tumbeti factory yere nikitutu masafa constituency yes okay tumetinga nki kwale gukora ase factory ya Tumbe mwanchi muri anaganite komanya biyamano nigo na chala tuna bale me bane kuruse Sony 6 ko ba mu director obo nakera na yotari factory kara to achorirwe ngoenda to achorana kuna bateneri hawa kiro monte gya batenera ngachor ko babuna mu chairman we factory ya Tumbeti factory okay ine ngakiri ya maega ngakiri ya maega tumepinga ntwaruche ngakigete mwabete mu wako isiko mukaba mu wesoke sana mu kwimurungani ngari chiko ndibeteri kubwati gwenu wako isiko kora tumanyingo nga ningigia kolekana tenga kilia biyamano mararia engaki obochori bwa balimi bukorwo director eba kogenda 3 times every year obochori to gukora kiro mwaka ndiro kore mocha obochori amo na bwagendera gokorchinga kieji aba director kera muri sita kiro mwaka aba director babere ngoenda bale chikura asa Kenya ngima ba form a new team egoja haito mogeni ati gosuri orengo according na obakorwa yako cha sabalimi engaki yale nge 2020 ngoenda twala nge chikura ora ni Saturn tuwatere ngoenda chikura na mo wasiri orengo orikoro kwa munya through the Anton General ajieta kabeke kina Mombasa agatatu ni chikura 20 pikenya nge mantogenda 3 times twala ko genda batagita babire so induna ba director igendo twakorete etuweteri chiko tie koti ntukie ko genda chikure echi chikakuba ekina unerenga ekere mwaso ereirwe gwikwiranĩrie tugotume mwakiri to kumurimo tukairaneria according wina tutenetie neseria tumegete tukanyora teri porunge ikine kyo moralia kiagendereke ko basi chikotia matuka mange ekere kiagendera chikura nero tenetie igaikirase na inde agateba chikura chikorwe ekina keria begete getarakorwa getarakorwa getware judgment tole direction sirende kiria atebete tugoterani guchi chikura ekagenda kare yaika president ya republic omogaka Uhuru Kenyatta akarwa na executive order number 3 yogateba ngachi the board of Kenya egeteneta mangnecha esangse ni chikura within 60 days from that time igende gita irete biya neseria sengencho kanyoro mwasiri oyo irere kine koti kine kikia kirara gusakirusio nero rule executive order chikura chikoro within 60 days okwamereria ukaba kikairwe koti akerete ya koti kanyora nga maene executive order njarwetwe asenjera ere aseri chiko ya Kenya egatenenigwa igekare atenenigwa it means kende ngekiara kogenderera pakikine kikiarire executive order ya pingirwe nekineke omo wasiri munya begete nkiraera in that because yes serikali Florida
they went ahead and did elections. Elections is with the court order in place. Kanyole court order teraruswa. If the court order was in place, and what I'm talking about is the court order that we have here, not Kelitogo form, court order, when it came out, it stated clearly that no election could be held, not until the consecutive orders which have been given have been challenged in court. Because of powers of the government, they went ahead. Chikura. One, Chikura Keratwara Kokora, Chinga Kijitua Waka Chikura, according to Kere Factory, Newate, Memorandum Chiaye, and Articles of Association, Company, every company. Puna one of this in Nebuata Machikaye. Nainto Nakati Newate, Amachiko to Argotumaga Chikura, through shares. Every farmer go to me and says, here, Wakachikura, or Choromora. The new act, Yachete 2020, a yumo was here goteva, to make na anda guarejing and to get the correct a collegas. Nakia to veterate go to Russia Natinguru inga Richi Korea 2020, the Colemerimo. Heligotevaiga. Omuremi a Kachikura, Namurongo. Na inde chikureje kare chiwakwa niko batebete chiwakwa ni lichikoria dire chiconstituent tubwate buna bono etubwata badari tastakera Kere Factory abane bale batano so batete chibe batatu abadari batatu kera babere batatu no muntu kurukunga agenda batoke bachoro babere onyabaga kamuri batatu abangina babere onyabangina muri batatu moleta baga babere mo batano in a factory. That is now the new act of 2020. Now, my brothers and sisters who are directors in office now, I wonder which kind of act they used. Whether it's the 2020 or the old one that we used to have, you got to make a G-share. Ekerato kugenda burunge, tonyoranga bono ibibionzi. Ichikondi baroba to make it kokora. Ekera bachita bagaga chikura murongo na ndo bagaga kabonzi pisita. Mbaje to divide Chisoni, about Mbag the Chikura, according to Nabatebetue. Nentira procedures about to make a work to create, needing about or Tabari Bande, Pacavana returning officers, Pacavana Bo. The government came in strongly to assist that exercise to succeed. Now, if it was used in the new act, then Bon Ganga whatever and the Jetta every factory. Nande kanga bono chison chito puna bono yana kanga divided to 3 bono chionzi bi chire stars nomo puna tuaga chire buna ritwa ka kale a difference in tonyoro GT act ya 2020 ye ejare goteba amachiko abantu chibaganwe kibaisa tukyoka abadai taba batatu na chenda. That is what it says here. Bono akero kubwati mbatume shares wakero jukero to kutumeka mbatume the new act of 2020 ye itwara ko bare chitinga ntotegeti ekolemeremo batechi boundary kibeisa to keresoni unali chikoli goteba. They just did it. I don't know na bakolete chikababu na chiabete still abadai na wale balibalia so ninchiatiri kenenge yugo to asumetinga the memorandum and that cause of city chialengo na chigenda kutumeka pakabo makabono ya kero kuri heria ba director baiga bono iga barororo kero kende tamu ya bondi wenete kwera kitamu chubuda ye ko bemya ketato obuji no nyampro wa banyene nga kibachore tu bono iga kitamu ya ya elire no nyatari bine bi agenda chikoti throughout tuabwire bine bi kikoba orders ye kitumeke ngaki chioda njiro chisikwe bono frite muntu tayore gusika order. Because serikali was controlling Gregendo. It was like a state capture monto tayore got a court order. About really tayore go tagotoconya. That's why we have been struggling into to see the Rigiconga to what the Rigico come aero. Yaki about number of war at Tamayava Yakareki, Yadi. Eki Nakartua Jeta Kagenda Court of Appeal, Bakaira, Tokerekina, Kariaka, Kabaiga. Genda mokoriendo por mediation. O mediation nering agenda muy wane sing en jebin devi, nkumi sabiro molemi.
na binte bimbiri yana muigwane mwensi pati chionsi mochamo muri mediation muigwane muri solution era bengiya ekere chikuria Kenya bono ria bege ndinga ki chikoti njanjere kubatekara agenda muraigwana mugusinyana lyo mugenda nebina tukagenda into that we agreed, our team agreed ekagenda mediation our team kaende karomo mwesimi bono romo chumbe waziri Korkulintuli. They discussed our lawyers na abantu bantu in general, we agreed on mediation. Okay. Ekera mediation yaba tukaiwana way forward. Ama chikakaruwa buna toko yanda chikura kira abantu gocha kire yendo tukaiwana. Chikura chigendwe buna chiakagendirwe na andi chigendwe ase ama chikalengo na articles and the member of articles chialenge 2020 at that time. Not what is now. Tadi kero bono iga. Ekia bono iga buna batari kitabende ba so chobis mbabe kana barobu machikabo. Ayali in placing a maybe kero mo wakachikura ayo mulimi ko twari kiro kiri busano ayo mulimi kero kuri chikuro ko twari kiri bukubere ayo mulimi kero factory bwate amachika yabune begete. Bona sengenjo yeri chikeri. Dia kadinga ondete yorenge burungu bunan buko chenchi binde bi at that time. Lichi koliko chikotume kadiri ya 2020. That's what the court has said, and that's what the degree of agreement is now consent ya ba put in place. Inga inut mo igwaranire oyota kora mugenda iga omonyene omondo bwa authority yokuri como director no kurusumu director no mulimi kikere na sabale minga tigabugenda mwensi onde ino muri gutangwa bakoro na bagimba gutangwa genda mwensi abalimbe bachole fresh moletwe burunge mukorera abalimi gasi. Okay. Ambe mono sana so sanga ntembe mono sana mwanchi muri yegita seni Kyandizi TV. Niko togenda gusanga imbe umurubiro bwensa kya bono mambya astogente usanga nere director wifu Nyakundi yo kabiro mu director mukuru Garise factory ya Tombe chinga cyagenda tagotairira igoro yo kurera sensemeri yo barai nabaigwa kwiroberia bosi bobochori kwa mwanchi muri yya hango kwenyelia ngana bokenda gusanga naitwe gwitira se namba yisi ni 0792 0792 elindobe ko gusanga naitwe ekerengeri cyabo boiga sensemeri emichandao ensemo ya Facebook ya gwitira Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News ne ko wateli boli bindiliansi gwitira ase obokoreria sinsemo chichechi factory sanga naitwe elindobe ko gutumanya kurinde director kwa bere ko kwanera nga ichi control roli ari kubwatirwa asogo korobo chori omwako oli witiri ubere ne 20 bono iga aba director bega basete bakabakorosia amachikabo kerekende inwe kero mugochi goso asogo chori kerekende machiko kyali mugochi kubwata nali alenga makoro gosana igara bono iga mbia mono murari asiri swari erio kerekende yonso gokora korekere gento ne lichiko na likoira njirate yetra chaka gochorere gento kokora tatiga kirikire asiri chiko ndu abwate our own articles chigendera to kole mereme paka boniya chitararusi wo ekibono ekere kirata kurusi wo to kana nda sabanyene abakuru abalimi abekere to ba kole GM yabo bate bwa amendment nere gokora iga bachenche bo kaba proposal kende banjirane emanya ko bali chiko ichiko ndiyo ntu nabadaji tatokobeka abantu bakobeka amachiko nabalimi through their HMs na bao kora kende yonse indu just present again tabanyana bakorereki abalimi abanyana batebire. Yes. Okay. Kekende bona iga ngake procedure yabere asemu abete moko gende kigambiro kyalenge mbarabi bali mu abete moko soera ambarabi mu abere mu kwamerani gali aseke gambiro. Ndiye mono ekina kina ndente gete mono mulimi ito ategere nanda yubuya nambe yemo umuralia intu naba director barito seliri ntoji etikoti ni gosoa etosoereire tiga kogenda chikura tukaiwera egento tokorete nigo togenda tugwetetea iguryo gutigu kwitu kwenda chikura abami nto bara kwenda chikura ngakiyo batigigwe twasoereirwe kina no muwasiri ekina asoete na kieke ekera asoete kine ke to defend
tukabeko muwakili wetu kwa kumulimo ato defendinga inkirene muwasiri na abwate chinguru chuko tene chikuleka bire ekina na kiki agendereire order sikarwe gutara 21 omutinyo gatatu 2020 21 kiota chikarwe igende gwakorira ibuno muwasiri nkire kironge tiga gukora kende kyonsi paka ekina kigunande gakora kikere omuwasiri akagenda nakina atebera agatebea president karu kisakate vota na patri yogo teba Teapot of Kenya organize chief factory ne chikura chikor within 60 days nando ekina kito pingete intubono ekisakate vote tukanye pinganga tatumegeti chiko Head of state ko totebinga jikure jikorwe na Teapot of Kenya within 60 days ekoti ekarama ene argument yetu mbiya yare egakana kuranchi korwa pake kina yakorereki yategereirwe ekine ki yategereirwe abantu benjo ni abange kierire chingaki order sie chinjisikiri paka buna tukukwana naye iga order njijisikire paka ekere medicine yake tekobeko ekere to bwato mwakiri oyomo okurukumurimo na aligeti eridi council yaye ekere kutripo o bakaba babere nawo batugambere kina bakabune kina kerete mediation yabete intuba wakiri mbaye nande twagete kurigia abantu bakiri bande baro abange abantu babaligeti naba director aba barenge bache tobisi indisi yaikire ase kina giachire kigaika bakaimuka barobwo bakanda koto bapili kuresi constitutional court bakatoira koto bapili bakatere nikiregento we have been now in the standard zero with 1 year na kibono serikali yaso ime through our vice president agatebe binebi ngoserivira mangana barimi kenda morole binebi yere mara moja mediation yeye koti yatebete koru ekeiranirwa tuachire yategereirwe yancheirwe chipatie chikyonsi kyarangirariri babe kirege mesa bagotebe chikura chikorwe namba ibere chikura chikorwe buna kia mwaka urenge 2024 chikura chikor by 30th June of this month chikura chikor with an independent body eyi probably muna IBC ekori chikura ekiara ondata chikor by independent body etokori chikura abantu bonse bali bakurukwa balimi nandi babwate bategete babwate guduri batete chikura mbanjere gosoa egento kiarete tumuchando monene muralia nkeringa ase ki amendment act ye 2020 ki closing kiro ki areto mojando monene out of all the clauses ki arengo almost 87 into aba director aba arengo about 17 of them tukanyori kiro offensive tukachipinga ekere kia pingwa eyemo nere yibuna bono owateba echaye ito eri direct sales puna bono raje ogende tuka on luendu kia bwanje tegendo kia sigete nabo kumontaje tamachani nyamache montaje tamachani ya nyansiongo montaje abasongo okwenda ogora machani direct ekike gakanwa actie kanete machani town ukabri onsi pia koraki anda Mombasa na abantu mbale banje tinga egento ngulingeria ekike karete mchanto koleke ngo chanda kari factory chinyinge puna porque wasi chiarko abantu barkura cha direct background ngo chikobere kibono iga nonya naba bali mikia basinyire nkwara nda senate ko request senate nga ejaye onwe direct igona porpum bali ko nyara egendo kende eba bete nga chiponas chiaka at the end of every finance yobune ko mutinyo saba chiponas chiaka ndo egende gekero wakajisabu mwaka umurali okwera 30th June ekero mwaka wa 30th June esabu ya taka gwakwa by that time kare yadire accounts and ba kodire esabu jonsinga tombe yabwate eriwa msini expenditure yabate kinganaga ebintu bya bikaba binganaga ebese yatiere ne nerba ko mulimi twaje kosokia pana simutinyo okianda poroba kata ba immediately omulimi atakere gwakanu 5 every month nainde nigatakere pana siakanu mutinyo sa ditu mwakuri buna basoreta na basirikali yakoreta chibese nchakanitu lakini nonyamboro bwa barobisi mwako yoerete mbabete epo wakana bona simu tinyo saba
una yarienge because it's not possible. Now ebiri bari goturwaneria na borumba ikokora pia basinyire na bo bairanire bono murimi tairi bese ki mutinyo sabu na arikoewa ekinkora thiki nkeyo. So those clauses tu argo pinga chitira offensive chiko tando murimi ekegara manyanga intu abatoko kwana tukuru kwa director remember ntu na barimi toro boda yo myaka 3 gosene gose sita ogende ko bo murimi igono te ko benefit cross murimi obwao tutegeti gotigusiria egente kekebo kebe kiana ino murimi ayenga nayo kwiremere nyombe yo korofye utanyero situya nayo gokoraki nayo gochandeka. So chi offensive ye katwa jibegete jonsi tuapinga chinyinga actually na bono ekere tubwata ba Koligasi factory eba ko ba paid na ketirie chibasinjira bago na chati ko 2.5% baira bakora management bakara managers na abande chikera na 1.5 up to them no ambono no amboro kwa banda senate chairman na abande ko request chibase chikine ndu 2.5 ekya they are unable wakana chibase chikuru this match egento kende tukanyatu abekeru ento koranga dira ni fee elito wakana intwe omulemi no kurusicha yao factory yao yatombe ngwakanore kukonye Mombasa chibese kiria omulemi oyo kuruma omuguri ekera akire nero wakana igobone mugura mugwakana babiri engo ruga igo ya nemeto manywa ore ngombe uri kiruri city wakane omanyene ngombe omanye tokorereki ochire aye kwemukire ngonyerete busungu na yero mukori ya sara ngojore gokoraki koni kuguikana ndo wakana ekere kwa korire na ande wakanire noria nera kujwaka so double taxation levies ero ebito kabikana inki ekogera cha endur koni ntutu ka Kenya ntutu bwade cha abantu bande mbabwade cha na Rwanda na segeti kentege ni uniform egatoka Kenya yoka ya begire this kind of sanctions ebiasa le biro je karayo kobeke entege konge gotanga ebaya yekurwa agenda Tanzania yekurwa agenda Rwanda etige chao ya igwaiga. That is why tubwate michande menene omuralia chicha chi nyinge ekire chi warehouse chete Mombasa chicha chi nyinge chitao negati because ya machikaya tichiko ndile kabekunga kuika echa anyway $2.43 per kilo kurwa kuchiro so bono abantu bali bakurukwa abakulia abange ebabogerete chachito chinyinge because ya fixed bakire kinse kinde kuraji chai ekipchito bagura singe chire ngije bachi kokora branding kwanyara na kyokara wakosiyete abere nkongu chichachito koneka ebintebi ekarabi aligiri gubyonsi ekoti ekanyara ngambi bwate merit ekanyara koti tebwate nguru cyoko amenye ebintebi bionsi pi kikaba deferred 6 to 12 months mention date 6 months so that ebintebi send back to parliament nere bwate kinguru cyoko amendia lichiko bas ebinto binde the offensive cyose ira na parliament tokorego ebinto mbiro kanyato bina mbiro bekire contempt asengenjo bange tukuwera lichiko ebina byagambwa amangana yonse pi yaikeire asebono omulimi akoba misled omulimi akarego tebunga abadirector abo mo bairani esengenjo mo kubairania kibese chino ebagoja kurus 500 million na gumo kugitangasa bakane abawasiri bakana aba lawyers njente to very clear iga puno mulemi ande puno director into abantu tokoruka aba director bali tu asere tuwe abantu aba 14 bachorire ntunto bachoreti abantu bakoruka aba wakiri baito mbalenga mbabere ekinege ngiabeta contested na kikiairegeka ekoti kutitamininga ingo bori ole omoroya okTDA kikagamba etobwate ruling iraegoteba omonto ori uteneneta mangana KTDA buno moro une muwakiri akoro kumulimo mutomi and company advocates abande bonsi pibalenge ndele list bakaba stake out korua series ya lawyers ego present KTDA bone kereye ikira abantu aba bakurukunga bachoretwe omuntu bachoreta na batarekita abaro
mboro barara ngai ba korusi basa bako bakane kiara ntuntu akorete ki ntu abachorete andu bia bako to daia korke kopieye ngaki ekodi abakanire nga badaita bonda bo happy loya bas loya si abantu bonse binto koreki ndo bachoreti omuntu tochorete oiruri bagario ko present ke dirie akorokwa mulimo mutome and company advocate oyomo aba bande bonsi eraini baba muite very expensive lawyers they were chosen by the regime which is in the office now. Okay. In that yaikeire as mediation yakare yakorwa people bachakire kungaina bali misikanga nkwakana muri kibese. This is a copy of the mediation which was signed by all lawyers. Bonsi pipakateba, we have agreed on this issue. Unakire. Kari njengo kuana. Engo kuana what the court has said. In this, our brothers and sisters here, baraba director, eba gotere nabate eba pale minga bantabuna baby. Buna moko banjira kubori jikura, buna moko baegasi, kibese chini bate tojo kurusia, bachukua kana wakiri. Mwakiri to bate no yomo. Na ando yo kibese tu mwakanda jindi jyatigere ara akanune company. Ebibinde ne bina biragambe bate bunga kibakoretaki. Papa bege tobis. Tali ekikio komuralia. Abantu bakurukunga aba director abato barobisi. They have gone out bakande kibese cyo muremi kinyinge sana. Bakanire muite. Tureki ne gitaringe gya KTD. Kiarenge gya Kiruti factory. Babwate 8 million bakande. Ekere to kuborie bintu bune bono ngakimoju wakane roya etaringa kwamba bina byino mwakire ko mwakana kibese ki factory ngao ebimba tegete kotekerera. When you bring evidence to bwatanga this is what you have done and this is what you have paid. Umuntu bono example my mother mama ta ku understand genteke ekere gweto umuntu akotebanga abantu aba bagochorwa egasi yabo kibese gine batikorusia baibe bajugwakana lawyers bagambe bina ekigitaiyo. That is why to whatever kerto kwenda sinyombo cyuburalia sangine wikatove kabe bintu to kwana kuruo ebina ibiko gero ruti bakabantu bairwa kikoti kostakwa sokurwa amangana ari kwa ruguru muno atarenga marunge ngwara recently olenga jitiko kwana achukwa no mongina omwabo our excellence the governor. I think you saw what the court did. Yeah. So nobody is above the law. Ekero kwane ebintu bitayo assemble. Igoto bwenga you are protected nga wakwane abantu bayigure bagwakere jinko bigendo getayo. Tomorrow lichi kuliko bwatie na bogote kokumia. Okay. With what we are saying, all these people are paid this money na ubasa inetia. Mudari to mukoro ta yo sainde gendek. Buna bakanete abantu abakurukiro yeji yabo. This is a document that we have. Bono kote mamanda salibi ntubuni na bakolete tikeyo kiri agote na yagote bya bantu na kyo muntu akoraki agotegerera. So contingency issue yetu anyetu ara matuka mange nyasa bwanjire ntendo jinga tiga bale mibagende geti baleta ba director babo sanity either ne ase kekidie ebia sara ndete kote be ntekemo egende kurukunga obole mine biasara tuakire kwa siasa tukuri nebo musie tuarigeti boganya tuakire kwa siasa nyene abantu bono ukirire tinga enkyo konyora kurwa turigire tingyo konyo biasara bya obigenderere tiga toire biasara byo boli mikobe biasara tokonyo mulimi kwa igure a lot of issues chikuko about chiponas kuna bono montakanda na nengwira ni gumule roje asimu ari kuri siringi 7 mwari kuri sana to abaete ponas. Tianga te moralia kartu ruwe ponas ya erete 2019 2020 ensengi me ya bwata COVID-19. There is no business ya reko genderera asija yedi ya reko ngumbukera ase biasara mbia dengi biara tinete na inde digire record ya Kenya ngimanga ki factory ya karete the factory na ya west ya kana even to 48 to 52 you see they came out and paid around 22. So ekero bono muntu akadiruma jagatanga nande ngwira numure nande muchukwa gusiringi 7 inga badagi taba bakoro twarwetese birine biasara bya rekogenda nande yende ngati umuralia biasara byetu kurka byechae etoko byona dollars
That time ekatwara koni chae mwakoria edole ya 98 shillings. Ekara bacha koni edole bacha koni 132 paka 155 paka 156 per dollar. Which kangalende babwena ta kurji bese chinyinge sana kubwechi ngabalule 31 shillings. Engaguna bono sai kogenda buna bono buone tombe totebe 2016 ndu akantomo ni 36 shillings and 50 cents. Edole ya 76 shillings that time. So the business was okay that time. Bono ekero go jago ya bandu ngomaite tu aka ndikiba kitanya wakanu. Ekero kubune record okubune ri abanyane barengo kwanyetanye. Bakange 37 shillings bade batu bunire record yetu akodrete egazi. Umure none ekero mokomonyo ka record kubunu ne yuri nga 10 seconds .2. I go under 0.1 kwamenye komenye kwa bunire record. So ebiasara biecha ebiaba favorable this time asenge ncho ye dora yagenda iguru mono ne biasara thokora ne dora kibese gikuru kungo cyumutienyi kiabere 24 batebe twabaruseri kibese kuru nsa ko mikuru 17 paka 17 no anje kerencho le ditanga kibese kiranga 750 tukaja 1050 tukanda 14 tukanda 17 so we give rachete ne biasara bikogenda iguru punukonya kwa abanyene kirabase ne yabo. In this ekere dororoje kale 140 150 paka 156. How do you compare it no mundo 24 urenge dora ya renge 98 ole kur 17 shillings. Ekibono bwe explain umurimi ta ku understand bwangu. Egentora muburi kwanza ngake ayabama. Mbora kare na kwate bese ekere kwari kuriga eskwari renga bana ya renge kwate 85 ekiro. Bono ekere kwa we jirengere. Otanga 200 diga por matebe ine re tabauti ekyare kene kemo umuremi buno muntu buna mamara igwe. So as long as you got 24 shillings kwa rure, what is the late yo menyo dobogi matomenyete ngaibure na aga ekere kyare ngeiga ngayobogi mabwarenge ekire kitoko kombea ekere to kore biasara ekyare biasara byonsi nigo biro kokonyo munta again lakini ngo tiyo mungu kwa mwere 24 nekere alikuwa kusirin 17 endagera yari kugura yaringe 85 shillings sekire yeskari bone kire kari 160 200. So what is the issue here? Ebiasara ebikogenda according buna ngikwanyo yani gwiti egento bwate ne gwiti egento kujukutumeka. Yes. Ante turabwatiraga bunkumanye wanga amangana batwikiraga iga ase studio nga nigo mugasukano bumuliro obere ko wotiboka ase school area St Vincent de Paul Musocho asikole ndo gutwende takokorekana nimetenga basaki baito bamangana maje babeba utunasiense mukire abo babutomanyanga ningi kyabake gokorekana ase semeri ba engani gutwikiraga iga ase mambya bonaga ase omurubiriga bwensake neringa omuliro obere ko wotiboka ase school area ya St Vincent de Paul Musocho akondo mwanchumuliria antobeto gokumanyanga ningi kyabere ke gokorekana ase semeri na boigonga ningi kiria kyabage kuirira omuliro gotiboka ase enseme ngenda gusangana itasumuro biliga ketogenda tagusanga no mugenete itase studio oyo kabero mo director mokoro ase factory ya Tombe Wilfred Nyakundi yogenda gutumanyanga ningi kirerete barabo gwakwa isiko nabo igwa kwanika nga keke gambero keberi kubankira gukikora obuchori ase omutinyi obucha kondo manchumuliria yaturaswa sumati mukomokeigo tuskatonyegera ngwira nturasegekeke kirobosyo erinde tabeto gusanga amanye. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutuka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine
and abo in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis Boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurana conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone. Esuguma yoka ebalire teburure. Ina guliangire kamera. Chinsaga chioka yani chiangire. Nga kibo nkieke bono neliro balibe no butunabuka nabwata ga kinyombali. Mugaka misati kakiobo tunabwa tobo sini ninga siara bwakure kaibona ngosora ngaina ande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na cheiga to bana wasiwasi ndiro imeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utatakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye boko top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka tambuli chichonsi pi nojire yombo mintu ngaiba gotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa njena chire ayemo mungina malisa njetigama na kuchikora kuri yoko chombe asenge ncho chombe chito na nanyo ama yoko nongo yanyora bwa Enokem minyoka anga kwaikire sokere ngeke mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliyobo tubwechi insaga tindaba tekonyo chiabo eli peinene raisi bana mubuko gono nchana banganyara kogora aye bakwa afford mugaka misati ndeta naliyo spinach igobana lira baliane wasa kutora wasi ende sinali chinsaka chao chiangire raiga ira baba gopima bako tingi kifata niko sime kworo kwa beko ibintu byakoraki yasa seria kakiti gaminyoke whatever Enokem Agrofet mugaka misati nda ondeta naliyo spinach okorrobo songo togoika bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem emiryo muchobo songo eliko enyorera amaryogo yo gusalira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora emiryo muchokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell petrol station eyukali ya Karukiru Falcon petrol station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imiye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet, one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi.
Kuyaki yuma mwancho murigeria na ndego kwarigania asentunda eyomoelio chingatenda kusanga imeyomorubire wensakia bono mandia kasenya ntabasanga no director mukuru kurwa ase factory ya Tombe Wilfred Nyakundi oyogendete gutokwanera igoro yobokoreri asensemeri ye factory ngakibero berede bosibwa bochori oburabe gokorikana omotinyi ogo chambye mono sana sori mogendete gusanga naitwe wetra sensemeri mitandao ndizi TV News Digital ekerondo chenga moseti Innocent Kebandi Sokora gatangana gendete kubati umurubiri kurwa sensemeri ya Ari Kenya Village Nyamira County Nicolas Ogega batabakora Nyansongo Stage takomocha mwalimu Edwards atanga korobonchari streaming live Edwin Matagaro Brown Nchaja batabangani kiwa SS of Nyariacho the capital city of Nyamira County tuned in Karondo chenga Walter Yoba batabanga tuned in from Embakasi Nairobi Samuel Miyungo watching live from Liami Yungo SDM Masige West njema sana asipali mugendeta kulika ujumbe cheno kono mwanchumuli ile roboto gendeta kwanyara sema mbia bona iga anigo omubasukano w'umuriro birimo kwanekigwa ase skuru iyo boroso ya Saint Vincent de Paul Mosocho ase abarikibete mangana bagende tukutubwateria engane yo bamanyenga ningekirira omuriro gutiboka ase skuru iyo kolende mirobelio yo kwanekyanga omuriro yunkuri migure anegendete kwanekigwa na ndo gutukimbuga nditakokarekana elinde kumanya inkikyairira omuriro gutiboka ase ensemeri kolende Nyakundi nabwo tumanyanga atobere tukugwa abalimi abange bakwimurunganya ngakinde mironchiro babete bakugura atimeti gusino meta manganayo bya moralia chindemero nchiaguretwe na ndenkelinga engakina rengo na rio chindemero chiaguretwe nabalimi chindemero chi amalemo na ale aguretwe transmara asenge njo sei tugusi ntubwati amalemo muyoko gora malemaya ni linga kire factory ekere to gukora biashara byechae wika tutwale metero gusira echaye ito ega ikasa abandu banema batete kubitelinga kire factory uikora ngano bwate mete yao ukwora ngano bwate sauce yokonyole mete gari tugusira climate change ekabiteri libona all factories were sanctioned kulia malemabo basi mekemete yabo so that imbasali environment kone ko na bako butore meta bange yagenda asa kurunga ji factory kali gentu ya chaketenga balimi batete kugoro bolemo egende kigia chaketenga neema yaja kurwa machiko nga kuikamworokie kune factory aye chinke chiko sikira lituko ngayo chirusia osina kwa butore mete bwakorere wasali environment egabetereria enchire karigu ngakia mulema gotoka tukanyoranga malemo ntubwati asense ito yakusia aria tokire make agorwa tukada transmara malema gatoko malema yakagorwa una joint factories chikabamo chikagura una joint factory chonsi byagusi cyagutangeriru nyatinkwe bachiekero moja 704 una joint factories kando nchiagurita marima abanaro kando ayandere murena chitakaleta issues chinkong roja mansali sukuru bolimo sangire kwa nyote tonja lenge bronge kwa nyore bintu mbya lenge sita lakini obono bwa joint bwa golitwe enga kikanyoro bwa kirake ebintu bya kororokana bronge so it was agreed chitaito chikarigwa factory chikabitaito chiabo what next emetega chaka gusimekwa metenja simeketwe percentage yenene asenara atiga tata simiketo singe jibitina byarengo se chipaseri iberega ejija simiketo chinde chonsi pi nkiabete metemia sana asenga kieto gota kosokeri welu 2 na 20 na emechanda bone chakere tubuna aba daita baso tobisi abageni na mbeye yemo ebata goteba banda bamba gurete mulimo ebangainereti bakari kibese ekere bate baigo ikabamuna nero esinya bali baito babwate ekache kabuna nyasa narare bakabanga ngatiga baire abadare aba komite bachikulire libuna asabu nara abangana abanya komite abana bakayenda abakurukwa bachemane busi yonse bakatara sayo moralia
bagakumi ng'ebi konya togotebu nebi nebinto ebing'ao oboreme boro bagatara bagasinywa gotara emete bare gotaba akachi bicha abande bagototumera ng'arigereria emete buna ere mbatarete bakoreri nani eri emete njare ngororo yaikere ngaki bono ntumanyeti kiara bono otari obisi tokomanya nki kiairera buno igweta baremba kare koboria amarema ya bakorire ki ao niwe marema taraundi gune mete yachagete ang'e chieka 200 chikabuturwa bagateba abadaitha basoka nabo baonie emete bagasoka nechibe mbakomanya egento ogokwana keri ogokwana korwa omono omaete nkebwate ayaye nabo omonto gekoenda ng'ora naende giacha giasokera togote konya ng'omonto naro oinekirwe ochiri ororo otairwe ng'oboremo nobwaye akairwe ekoti goteburire gaki oboremo mpaka bono bagento komanya ng'aki gote oboremo nobwao naende bore bwa echifactory iga amarema ayekera ao niri amaene na amagoso lakini bono ntubwati ngure kiara ntwagorete ne kugora gwaitu twara kugura amarema ntwanyogoreta ase eng'encho yokoigokia igo twanyogoreta konya echifactory chiaito expense omoraria ekire yama ya machani bono iga egosierwa around siringis efactory engiye gochiera siringi 6 7 8 abande bagosiera bagakianda per kilometer expenditure chia good fuel ayonsi chibese choro cho siringi 9 per kilo echikorwe ase omoremi tukaroranga tusari kobeka emete tutware emete yaito expenditure yaito gotumia ang'e siringi 9 ntosebe omoremi ang'e siringi 5 twamogachera yaba buna ebesa yasebiri nonya nsita in this ntokonya omoremi ebesa eye onyora konyaga siringi 20 okomenda echiaisano chiabere 25 emete eye bono ntomanyeti esababu yagera ekaoniwe ekiara chifactory nkiro bono iga omwaka oria omogima chiasera chinko chiabo buna bono eyeito ya nyanko practices ba nyanko baria nini echinde you see them gaining a lot ekero bwate egento kiabo omora noe naye tokeng'ana osimegete kabichibu ogotumeka na abana bakuruka neyo kwande echiro etabaote nero amaene nabere ng'a oboremo oboromo mbagaonetie abakaonetie ntokomanya erache kobarende ng'a abantu abaremi ngochora bara abarai babo bono iga abaronge basoe babwati ng'aki procedure eye mobogete yokonia nkwaonia egento kia omoremi ogo ng'aki gwakionetie okekera kwaonetie ogakorera ki chibesa echi ogachibeka arari ekero gwachibegete achiaretire baita ki naga ase egento eki kiachwarete baita nkeri ki kiarenge ekiya ekibono kegote koba chiachiti ng'a inki keragere ekiara marema ara baonirie amaene ebutari borimo buna kwaburi omoraria marema baonirie baonie emete buna bono bwonete omboka oboremo bore twabwate kando bwarenge 296 acres oboremo obu bwatangasete baka engaseti nkoni gubore yaikeire ase gose noe omonto oyo okare kobagoria otebeterete terimete osegorire engaseti nation yatara 20 omotienyi oyo page 12 batangasete emete mbabwate emete bakonia eyi arenge yo omoremi timanyeti ng'emete eye ebakonia bachi bagorera omoremi emete ang'a gose bakonia chibesa echi bairarari nechinko echoro choro chigari chiete chigoetana nabo kibokorigia chinko inki batare gotimeka chinko echi tumeke naende nyabarorire ng'a oboremo obo gose borare buna bagoteba gose nki oboremo na ebiasara ebare gonchoreri babeke egento kendaria kerusi chibesa kerete efactory enyora chibese ebaita yogotokonya tari okonia naende at what price baonire oboremo bono what osari koreria ari simogotanga nabe tiangotebi omoraria no ense yonsi yagorire abo bakogora boru nabariri bare bakomenya kobagori korwa ororo because osari koreria nonyena omogaka retired president Uhuru Kenyatta no agorete gochiao chinse chionsi bia bantu abanene bonsi no bagorire amaremo intu ningo togoteba ng'a asaya nabe ng'a ntogora ororo wotirochikero amaene abantu abamanyagete oroche bono emisino egosimekwa chindesturi chiamanyakiro ebinto mambi na mambiende okonya oboremo bwarugire eka bwachire gose ne million bwachire gose nki is the benefit of the factory so inja condemn amang'ana okonia amaremo strongly abantu omoremi barachi gochora irani obisi kibaratwirani gose bairani abagochora egento egetagani tiga egende deep komanya amang'ana abaremi aya buna baremi aro mpaka okiria abange igore amaremo abakoniwa naende chibesa chiaoniwe ase chiete ng'ai eyi naro amagoso akara amanene ekiato gochagoteba omoremi ng'otete konia oboremo ochi komobekera gose egento gete ase factory you know
ebintu bye factory chinjira njire chikokorwa tokobeka chi machine through soft loans chiri working for a long time kitabwati mechando na kitu atebere nga amachiko akobekwa ase ebiasara bire tigabwati gwakorerwe igo toboreti ngana umaene na ngamarema nawo niri na nentora we nawo niri na bali mimba gokiri igori amarema bakone. Okay. Abona iga director ekigambiro kyabere kikubanchera muchigo korobo chori. Atimetinga kinu buna ba director bali abakuru nga kimwero bereti bosi bobo chori obiga. Na ndi ndi bora bigo gokorekana. According ne lichigo na bato ba ya tue tebire nga chikura chibe by 30th of June. Okay. Tipo to Kenya nere wenda ko sokia notice buna chikura chiko chakokora. Nero to kanyete soke tumanyanki echikokora. Lakini before that ababaito barobisi mbagenda korora oyo kabire bwense komotebi chikurechi ebatete chisuke chigende kuchimotwe kuchi November kuchi September. Bakarikira omo tipo of Kenya chairman na arikira abawakiri bonsi pi bari ba sign tiegenteke baiguana nete akabatebia de se request ya ruwe eriga tete moto tebine nyare kane chikura chikoreki chisuke baba mangana aya pa chitari kibere echetingi chire mambia so that cyumukinyoyo rero barua mangana ayo agenda asebare egere anyatumeke korole decision yango ye yabanyene aba basoete intwe abatware ngobisi omuwakiri oito okorku mulimo narigete lirube elimbwata yogokana nga ere monyene client zibaye abale timu ya ketide intwe ntote tiko chencha judgment ye court ere degree yabe kwe consent te konyara ko chenche kesengenje enegendo ke wana kere binding njira teyo ekonyare kana na ndo tiko chencha ebinte ebyo igo chikura bona kiabegetwe echiko babo dipot etangasa chikura ndi chikokoraki chikokorwa etwe machibu igo ndokanyete ndi chikura chiko chako tangaswa tokore to chore by 30th June tokora 30th June by July to chore to board members ekere tu achorire aba director baito kuri factory kyonsi pi chikor kusonte mena bana yane sinatenete ebago chama ba chore board member puna bono omwaka ko 2020 na liba abegete na tu akorete chikoro cyo board member baganja ko Nyamira county ko board member ya Nyamira Internet Party Jones Nyamira county iyo nere majika tebetanga echikokorwa by July etoke na board member ya koreki ya chorire so chikura na bato prepared na inde bono inturo je omuraria tari ngambo ndo kote into to kubodi into bono ngo divende tu arenge chikure kya terene tuwe tuanchiru gendo rigi bone toka nda saba nyene wonyenya kebenga ki tuanchiru bono ndo akanne tuwe tuanchiru tuajira semole ngo torire limole ngorire limole mukurire mbale batane kubodi bajire kubodi mbara barengo omulemi tigachore umuntu buna muroje nande chikule chekare chiko choru muraria nambe ya mama nyanga bantaba muntu tayo choru karuete buna bono montarwe marani ko gosen kurwa ale abantaba se bali baba banyete ebato manyete into 20 pi igomba bwate cyosho okoro gochoro kwa ukoronge buo muntu kwenda kobakonya gutenene bintu byaba bibo mochoko ekiagara amaena chi factory kiasarekire ebintu byasarekire ubuna bo maene usekuri ba mintu baro bisinjira bakogendia gendo kende gyonse getabwati amachiko to kogende factory okora ki meeting kere wiki no bisi yoro kokora kati base jiro cyo muri mnaji tonga yokurusia akuru allowance every week eto ki meeting gire serious chiko around sito mwaka bona kwa mya gotoka ngayo mutienyi wakora ki meeting no isato no enya kibese na allowance ko uneyo muri kisabari akachirusa to mwaka oseibero mwaka bona mwage na kisabari ko seisa no mwaka kibese jinga gikorwa ese no muri wakana ote to kwirili yaye ogenda kisabari nyore bese lakini yaye maega bwe betero muri miore ngwisumbuore
no murimi onera ngumu chandore ena ara magoso ndutole prepared na ndutole tayari togenda saba nyene au yokor ku murimi buye kachore omuragi atigete na mbende kure chibono nduru kwa nasias buna nagotebia etoko ndo murimi yomo ekureje kureyemo kuna rito gochora ababunge nabo MCA nere metodo gocha gutumia umurimi no kumige kibande kiaye okumike slip ogenda oriereria kwanyora rite mukaya namba yaone ereye kwa maki muntu otegete kwa rutari kwagenda omorembe buka bitina mbika iyo ekero kuriria abukare nkwa bakugukwanera mang'ana ayumu abete mu kwamereria sensemerie serikali anene aliagerete muka kwa isiko asensemerie bonus nkwa bakugukwanera ng'ani go bari goteba abalimi baiwe bonus mutinyo saba of which ni mukaranga ate guchikunyarikana nkwa bakugukwanera sokonia HI directly guchia ase mokonya guchia nkwa bakugukwanera igoro ya double taxation anabiga sensemeri ya mahuri yechae are fixed ekikia kwaro linga kiaberige kuira ni maiga obokoreri gwekemeri kiga gichae kereke bikimura bimokonyara ribaga yogoso abisi mube mubonchirira gati yebinte bikwa bakugukwanera bia bono moraria senge jeri swalirigia nambe yemo intwe ntubwatiri bagatora nyare ntubwati nguru turanyara ko chenje bintebi na kikiagera ebinte byonso offensive rules echato mutupak to parliament parliament ekirigererie echiamendi erore chikurusi erore ko kole konyo muremi intuba nyane bono ntuko nyare kiagera ntuntu korose machiko etogwikera machiko etokuru suggestions parliament nere ko gochora machiko bone binte mbira ntuko parliament ka 6 months to 12 months ya erigereri nkekokora eru report back to court. Yes. Kerkende inungo bamore involved muaba muko ba advising akia ase ground ngakibinte bigabire. Lasi mebe. Ekia na bono kuikamo ibe muboriwe ngakimuro cha mangana gwakana ngakimuro cheke. Chi complain ni chinyinge chira seketiria sabonega muraria. Ekia na bono saikuriria. Last finance year muremi taire ndoborga dividends. Chiaje no nyene siringite yo. Te ata iya ri tu arureto mbate betenga o umurimi wa kanu dividend kanda etu agachire tu achibeka amo cyaba buna income epona sie kanji ko bakanu cyatu kana ochireme lakibona riri nchiare kororoka na murimi ndare korongo nyorire dividend yaye pone cyajire kabiko kubiko slip yayo kuranga rukwamya dividend ya nge siringine somoni kwa time chikiro bwata ngo bwatire libutatu kwamya ngo yosingira butatu 1500 oire list ya kwa dividends buna togo kwa na igo muraria bale mimba iri dividends cyabo umwaka utwasieka no nyene chiringite ya soka ase bitabu ngorore nga chibese nkyale ngo kyere 700 and something million as dividends cyabo ndiko baguche sabalemi lakini na togo kwa na yaiga pese echi nkyere mulimi tayo no yo mo iri dividends cyaye ase chibese echi chete explanation teyo egekanga bona kyabada kitabalime ba ku explaining dividends cyenu tutabayete echi ajidika koraga sigete egera tu understand ndugera into nabali mitore tu amanyanga ebese dividends yo muri miata nyorete amane bona ga kigere muri miege nduki agi agenda kyana kuchingura ndurugumanye sike guchi mutwa abantu batanga abantu barenga babe naba ituko ndito taeta ba ito dividends cyabo bon dividends yoro je mbara ayegwa nchiyo umwaka ngushika tore next month aro nduma yo sindikaro sina kiro kya nywere sya kitu guchi tikaba so kasi ko batabe nga dividend je taeta balimi na iki achiete yes ekero kuligereria bona iga okurumurungani no konge gokurugurwa sabalimi anene kubwatikana no burayo boiga bore bona iga kero kenda ebuno kuligi kero giki ga sobo chori boiga bore bosio ngikeri uganite boikirania asokwane kya na ngore tora monchiriria sekteri yekemeri yechae mbia mano omuraria sector yechae negetho kera kya banyane ayo uro gutumu goteba gintu kitu kya berega complain kura so mulimi na korera tugabia ntu akatebi gupakanga eparaga nere mugete kibese chikuru ku sales levy echia karuru kya takonya muna directors twakonya twatije bitonga SMC atarekero ose serikali tarekera kibese kya jete cyose kigamburu kagenda into the county government poni yeto rubwato muchando chinguru chira se chitundu bari cheto taikonyara chite gari chitari weteka kuiko make sure gwakwana no mo MCA bu area omatega kirende elevie itu ego jase more totemere chingoro njira libere isato nje nimbwate gari factory
genda ndigerio muchanga nchindi chengoreria egere egariete yo yeri abalimi kebe nabone mbere yabere gusi umurarie yabere ya sadiki para getopi amatukari mutwaji wikibere nkonyorole nga chakiti njukuru chitundu bali asengenjo para nchi yasiga chiti cyo gweta togo sabanga mini gwari gitoka enderete bintebi apa musiye baito ngo basaba kimoranje dora bwatira na ba director muri yenjera mubaye muchanga muba morom mubagoro morom chi factory chiru chigari chiswa chitu tikere bitonge bibya chandire chigari chiri chitari gweta na ande kera mole okwewe gasi bino wandere nga okwewa ogotegerera ngi muri myako gotebia akugutuma nero maneno ogotebia muchando no raorega ere chaya nera ire tundu bali nkonyoru chigari njate gocha ayegasi yawo no komanya kiagera umurimi gatara konyo kuru tundu bali wake simyomba samana jo kwa matemo chano no iga wakora tari ayo gokora ayo goteba giakorwa ikiara kire gasi ne bwate gasi yaye nyima ko kwande factory ngenje nkobanga mufanyikazi akore gasi ga aya koreke igobone mo kore oversight yene te korokana na masika ntari gotoka tigaba manager bakore gasi yabo na aye buno murai kore gasi yao eri korokunga oversight yo kurigereria ibintu bikokora ayo ara force maker you are not a manager. So nabatoko tema tubwaterana balimi baito batotebi mechanda sere torno tukubwaterana eli natokonyo buli muito pogendera ikiara umuralia egento bono tubwata se enseite ya Kenya bakonyo motoro ne chai kende ngiya naite ibono. Okay Lochenga Fredo Nduko korwa bitale bokero bonchari bo morenda suneka abatebanga noali meyo morobele akerando chenga Henry abatebanga tebi umugambio yumbi mono asekurwa maelezo amaikerano atabanga they have changed the polling station in electoral areas it is in order Mr. Wilfredo inekerengeli kya Henry yogatebanga kwa beri go kwaresira balimi asinchira yobwagale kulinde mkwa bako gokwanira sensemendenga ogochirana kwa beri go kwenikigwa asensemeria Mombasa ase obonya bwichaye kero kende inumo bwatoko bwabo gochikwa nekyanga nakyo bonya bwichaye bogochikokolekana go just chinse chirichesko amangano boni wese koko ni chaye entire nigere intwe no kobeka mangana ase Teapot of Kenya nere gokore gento korokanga marketing ye chaye ito abuno serikali gotokonya kororanga chichaye chingosoka chire kurwa abisingetio ekogera chichaye chitu chichire Mombasa na mangana ya kwara chikulosi chitote betibwate mechando na abagori banga bune bemenchete asenge nchabe kire gendo nga kombe ko kurusi 500 nere mebyote kurusi 150 bono ekekere serikali ebinde ya jire parliament yakirikireri kyabera amended na bitokonya chachi kogenda na ende kiswali neri why ga kichi west chuka na chichire Mombasa chire chonsi almost I don't know how to say almost what % of it other factories ogoja chachi abo Jones spinning logical taki chichiete those are the questions to bwene tabono kubwati buna abarai bali mojo le na bali minga ki ingie kogera chiombe chini ni chirairaria chiteri kogenda zababuki niko chire jimbe echa tubwate ngija echa tubwate chaembe echa no genda bono chimeto chari kutumika kochora chichae nigere ndonge so wika tubwate manyanga why chiri kwamete chinyinge sana Mombasa. Yes ekero kuliere director nkonyorore nga amabori echae abereka godifa sana ekero kuliere chinsema chichiabo ikoyo nkonyorore nga echae yabo nkugurubiriri guri rimene kero kende naba director bakorwega soro ngorwa busi batari ko represent abalimi buya oseningi yego chigia korekana amabori aya atwale chenchene nekegima mbia bano ekinegento nonyeni ntubona twachwa tubura yutu abere kiro tuatamire gukirigiringa sababu nereri ekiara twakalengereri maybe abantu bali bagotestie chae na bakobike chito kando kwanyoranga nchikari kona kabya ebagotebanga chichae quality ya bali ya kwanyoranga umuntu ne biashara ategete alendete chae bune biashara seriously ekoburugubya yabe ko oboyo buya yakora kire ngento buneta kire yatokanga ne bwate quality na indenja igete nga abantu bakurukwa bagori nkibuna from my own perspective nankura kirigeria mbatu alite mental nga asigete no echae rengia na wenga buna bono ngusia tugutwaranga alimwa chomo no anya merengia mate na nyenye mbepidi tukeli no muguti mwagura ekia mubwate that
mwe igete gutwara ngaria nero konyenya enyemengia igonja igete ngaba goria bange ase ngenjoro chikupukikoyo chinsechi nchegete koraba nchegete konyoro bugambi bwango bakako koiguka chimenta njire nga paya si abange mpa igete komanya ngase gete cyane kortaki noirengia na inde egento kene ngoto itakire sana gocha ase ngenje yake okonyoraga intwe chichachito tusimegete tubegete bakeme tororo tubegete binto abantu bali bagwete bari nga jaya tagisere mete tekali ndonge so na intwe tigata teme chuchi ntoroseri chichachito tuburuge chichachito buya twagabweka chichachito boyo toko uboiri bakwira se chae kwera kwa kalia metoriro kwaira tuikonyemeka mugondo egera quality matters kendo nke se chae tatika quality nyeto tegete kibese ya tuli quality tuiri chichachito kitundu bari kibwata quality. Okay, yes abali mimbaro ro director bagotumeka obuyo bwiga bw'echae obusimikire bimeri binde ngikirio rabe koko bateria kene gendo kia bere buno burero murari ase tole sengenjo muremi no mokongu kamanyetinga etabauti nero yo buyo obo boko bekwe chae ase ngenje miri yaye nigere mekongu na andere metambe enchere buyo boro sina matire chiro seiri amadini yero seiri nigo boro bungao na die bio boto gusimekera kibando akera ko beko buyo ko kolere binde bibinde emo chando no chobo so mugondo bwaye na kiko tote bya bagirigache kiana basomera tamangana yanto somerati pasomya bante kera bekiro buyo uchumutwe okonyari bari yaye asabe gete no bari goseriki yachaka barira asenge jumadini yatumegete kuchugire yarenge era mokonya ase era asenge jemeriere metambe eri entambe na buboko koroboro siri na madini gokonya amangane chai yote bwende kutumeka gosimekera bwende kutumeka kusiare robori. Yes. Okay. Ukigerando chenga ebiro bito byatonyorire kegima timeti ngana kyobwate gukia so mwancho murigereria animeta bali mia bangi bagendete gukurigereria na ende bagendete kubwati umoro biriga ende anene mbaganyerete obochori oburabo gukorekana umutinyi obocha atimeti yabuno yokurigia ekerogo ase obochori obuiga bole bosio emaitingi kilio rabe gotebya abancho barigereria skogari biema no muraria nambe yamo ndatebya ba lembaito biema na senge jama baba gotwa kubakorere gasi ngosaba ba minto bari sikaba kurijikura digie kura no buya bwa no bororo bwao tiga mangana propaganda ya soire enyinge tubwate je evidence tora omuntu agusunyunga bone ko muntu yakwana ngentoki kuna bone ko gwet bagatanga roya singo chukwa kanu bari milioni into toji ko bakana binde bimbiyo na kwere document kira bomaene mbuyi bwege ndekero muntu akoros ko mayo soko taba abantu asenge njate to ko kyo muremi ngaki omuntu no mobe to chomo chore tiga batigera abaremi tibaga batomanyete tu no mparabuo tiga mbatebiga buno konya gokwana muremi nakurigerete na nakomanyete na kuroje bunore buna wachorungi wakole bintu style lifestyle ya unere na njira ndire nya kundi ma lifestyle unere abaremi batomanyete puya mono tiga bachachi boka baturigerere buronge kubwa konya gosariria abanda marietanga igwa ntu akarote forensic audit katwaro tobisi report teyo ya togete ngantu sare tikende gionsi ge factory tiango teyo murari kanga bana yetu akore engakierie serikali iri yatwangete buna ntima tibuno ratebe kanga bantu bayonge bagutwechera kale igo tiga bantu batiga bali bachora baraibao lakini nya komanyete ngakonyo no re factory mune director wo sare dibintu byo muremi manya yawo nako ganyete inje nago tebigo bindo mbiro gokora gutimbiuni tio nyare enseye eserine gento kyo gokumia nabo gokora okurae ubwate jinguru bona mabinguru echinjiyo nkwara muna twala kora munga na mogenda mwe mukibitanda paka koti genenge people let's be to kole gento kyo kunga humanity toba human tutwara ubwanjani tutiga mangana amange ekiare bibyo cyo nya gokora mbiko ganyete ekere bigo go bwati aho kubori go na riego to kubona oja ko go na chipechinga ekengwa kalete so ntuto getigende konyora abantu baito tigo marembobe chikura chibe chuwanjani chingororo omulime chake ikura yaye kibara chore nyakundi sawa kibara choro yo bago chora lakini baguri baga bakore gasi yabo na bagalete na bategete egere tolete gendo kwa sanity ase omulime wetu bukuru bwechaye egechaye tekwa yona ko sabo marembe obuya nobo maene botumeke amangana propaganda yego nyakomenya kerase inga iwa teyo abantu bajorete abawakiri 14 babo muite babo ngo tega bari enchera
ache bakuri gibesa baba bagite babo intu mwari bwe tochorte no yoma nande ne rolo record ne kota vuro echorte kana ero yo lenge aba bande mwaleta kotomonyo kinga mubwate chinguru mutete bali baiguru buno kuri ento chegoro nande ranga kyoko gyakana yes atimedi engana yo mwali nyakunja sense mejwende ekoti yiga yabeteke gutenene bintu mbaroro babete bakwamerere kerekende mbachikoimukirwa egetambukira sense mediri chiko umanyete etwa kats intu abanyene intu nabarimi no murimi bone kerute de wikonya tuthigotebera bintu bibine bina bitwatebera nga ke kodi yatebere nga inwe amagosa na lenga banta bamba chone chikulerio suna na chaka no beka nge basa tunejisa mbacho na sea mbacho na chikulia 2020 mbacho na chikukuru eba chore kichesi bono twaje kuria lintu tugosari chinsa cheito nabalimi baito tiga balimi bachora abantu babuna lichikuri gote atieri yaringe 2020 nerero bono iga ibinde mwabeka gati ya byonse mbirire gotumeka ayenye kwajo kagenda GM chao gachikora yaringe control echinchi yose bono chichikuri koro litumeke tuake chikura abalimi bachora abantu bachaka kokora santi bine bintu byagakorirwe babwatiri chiko lichikuri bwatigwe. Yes. Ambia mono sana timetingana ya yo mwali asumwa nchumuli energie. Noko sabera maya. Ya satu bwati twenzi. Elinde elio tokoro bochori bwo marembe. Na ndo bochori bwere buya. Uriyo kubu bwoyo ndoko boko. To chamo kilikwari kukokora. Okonye. Ose mioyo ira agekole egero konyo muri mikana ya manyana no muri. Okay. Yes. Mono sana so wikira na studio na ndeto kukaniria maya asobo chori bore bosio. Mbia mono sana manchu muri ere bita seni Kiandizi TV. Akwa bere kusanga na inte korwa emambia yali ngengi yako toka chage tumurubire bwinsakia wikira bona igato ikira moyo no basemira kwa no kwabere kuimenya amange asiri tukeri gali rero witira umurubire yiba. Mbia mono asibali tobere tokubwatirana na barabo bonsi bali bene kyanga chibi channel yiri abukira sore asenchira ya bene abigene nchama bakubwatirana na Kelvin Mugambi nabo gasense merende nigo twarengenere job maangi oyo tali bagali ya bene ligosanga no mugenito studio iri kolere kondo manchumule ko kirabu no to wikira moyende bumuro iri kolere ro tumerere iri kolere ankyo astrabe to gosanga ase obwamo leterane Frida Kerubo enda botaro bulyo bimi peseni Kiandizi TV ubona bo banso ubo mugusi karibu tena sana Bien mono Maria. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.